K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Sa' li xb'een kutan re li xamaan, toj eq'la chi us, koheb' li ixq sa' li muqleb'aal ut ke'xk'am li sununkil b'an li k'uub'anb'il xb'aan. Ab'anan, koxe'xtaw chi ak tolk'esinb'il chik li pek chire li muqleb'aal. Ut naq ke'ok chisa', ink'a' ke'xtaw li xtz'ejwal li Qaawa' Jesus. Yookeb' chi xk'oxlankil a'in chi sachsookeb' xch'ool naq xaqaamileb' chiruheb' wiib' li winq, nalemtz'unk ru li raq'eb'. K'ajo' naq ki'ok xweb' li ixq, ke'xxulub' li rilob'aal sa' ch'och' ut ke'yehe'k re. K'a'ut naq nekesik' sa' xyanqeb' li kamenaq li yo'yo? Maa'ani chik arin, xwakliik chi yo'yo. Jultikaq eere chanru naq xexraatina chaq naq toj wan chaq Galilea, naq kixye, Li K'ajolb'ej tento taaq'axtesiiq sa' ruq'eb' laj maak, taak'ehe'q chiru krus ut sa' rox li kutan taawakliiq chi yo'yo. Toja' naq ke'naq sa' xch'ool li raatin, ut naq ke'sutq'iik chaq sa' li muqleb'aal, ke'xye resil chixjunil a'in reheb' li Junlaju ut reheb' li junch'ol chik. Eb' li ke'yehok a'in reheb' li apóstol a'aneb' lix María aj Magdala, lix Jwana, lix María xna' laj Santiago ut li junch'ol chik chi ixq li wankeb' sa' xyanqeb'. Ab'anan eb' li apóstol ke'xk'oxla naq moko yaal ta chixjunil li neke'xye eb' li ixq ut ink'a' ke'xpaab'. Toja' naq kixaqliik laj Pedro ut koho sa' aanil wan wi' li muqleb'aal. Kixk'utzub' rib' chi rilb'al ut ka'ajwi' li b'atleb' t'ikr kiril, ut kisutq'iik sa' rochoch chi sachso xch'ool xb'aan li kik'ulmank. Raatin li Qaawa'.